Start. Hello. Hello. Back again. はい、戻ってきました。128番。ナチュラルディザスターシリーズね。128. 128. Natural disasters. Yes. What natural disaster are we talking about today? Typhoon. Ooh. Yeah. で、I like typhoons. Why? Why? Oh, sometimes we can get morning off from work. Typhoon day. おー、休めるから。Usually, some teacher says, there's typhoon coming. It's like, typhoon day. Monday. っていう感じですね。でも always Saturday or something. なるほどね。大体土曜日か日曜日だと。I don't want typhoon on my weekends. なるほど、ね。But sometimes. OK です。なかなか大変ですね。はい。Going to work is very difficult. じゃあ今日、勉強するセンテンスは例えば今年は台風多いねみたいなのとか、これが先のことも含めてなのかな。I have many typhoons this year. You have many typhoons? No, we Oh, we have many typhoons this year. Yeah, we Japan. そうだね。Yeah. I have となっちゃうと。So, I have many typhoons. ですね。We have many typhoons this year. 今年台風多いねっていう感じのことですと。で、今日の設定としては、我々はリンゴ農家だと。アップルファーマー。よくみんなそうですもんね。大体みんな。そう。大体みんなアップルファーマーだと思うので、はい。というシチュエーションで、行ってみましょう。じゃあ、ブルーパート、ミー、レッドパート、エイジアン。おい。OK? おい。はい。よいしょ。We have many typhoons this year. That's right, yeah. Do you think we should harvest apples earlier? Maybe yes. What a strange situation. ですね。でもいやこれよくあるシチュエーションだと思うんで。No, when do you harvest apples? さっき実はちょっとシリで調べてみたら、やっぱり7月とか8月とかにもリンゴの収穫っていうのは August, right? 一応あるみたいですね。オーガスト。When's typhoon season? タイムシーズン9月とかなんだよね。ちょっと分かんないですね。Too late. Well, what fruits come in September? これあれだね。早く収穫する早いリンゴ。Like baby rinkle. いや多分温室とか。Well, what's the autumn fruit? オータムフルーツ、栃木だと梨にっこりとか。 We should harvest pears すぐじゃあペアーズ俺たち梨農家ってことです。 Okay. Or persimmon? Pear farmer or persimmon farmer? ペアファーマー何？ Persimmon. パシモンって何？ Persimmon is popular in Japan, like orange with a little green hat, smooth skin, usually looks a little flat, sometimes square. In the supermarket it looks kind of circle square, and if you buy from the shop, kind of long like this. So in the supermarket it looks like a square because they squish it down, but from the tree sometimes a little long like that. それ洋梨みたいなやつかな？ Orange color. It's orange. Yeah. 柿? Yes, that's right. 柿？ Yeah. 柿って英語でなんて言うの？ Persimmon. わかった。パーシモン。 Yes. パーシモン。 Yes. Actually, in England we sometimes say Sharon fruit. I don't know why, but Sharon fruit. パーシモン。シャロンフルーツって言うんだよ。柿四角？ In the supermarket, when you buy, usually they have little square shape, なるほど、right? わかる。No? そうリトルスクエアシェイプでちょっと四角い形っぽいのは。No? そう。違う。そうパーシモンってね。Definitely square shape. In Japan. 最近の人はね知らないけど、ゴルフクラブ、ドライバーとかが今はメタルヘッドだけど、昔の人はパーシモンヘッド
柿の木を柿の木、柿の木を削って、柿の木って硬いから、プロゴルファー猿みたいな。そう、ああいうのがパーシモンヘッド。 Kind of square, right? おー、なるほどね。cute. But This that's is it? in the supermarket usually. So that's another one. へー。 Fuyugaki is like kind of long, and then in the supermarket, kind of more square shape, おー。 right? Kind of square, は right? い。かわいい。かわいい。OK。I'm right. じゃあ、We are 柿農家。そう、パーシモンスファーム。Or pear. Which do you prefer? Which do you prefer? Pears or persimmon? ボス、 Both. どっちも。じゃあエドリアンはブルーパーシモンスファーマ Okay. ー。で、俺はレッドパーシモンズファーマ Okay. ー。OK? What are we? I forgot. Well, I'm blue. Yes. Okay. Hey, we have many typhoons this year. Yeah. Do you think we should harvest persimmons earlier? Nah, it's okay. Oh, actually, yeah, maybe yes. OK。ありがとうございます。はい。ですね。今年は台風が多いなと。柿早めに収穫した方がいいんじゃないかと。そうだなっていうパターンですね。はい。But just imagine we had not in the house, outside the house, we just had one persimmon tree, right? まあ、何それは家で Yeah, in the house, and you have one fruit tree, many persimmons. 今違うでしょ Oh, this season. This season. Before typhoon season. あ、なるほどね。よく確かに柿の木とかは普通の家でも庭にあったりするもんね。right? なので柿取っとこうよ、台風来る前にっていうパターンですかね。But we wouldn't say harvest would be okay, but we should pick pick アップっていうかピックした方がいいよ。we should pick the persimmon. なるほど。We should harvest the persimmon. ですね。はい。柿がこう台風で落ちちゃう前に取っとこうよみたいな感じですよね。はい。ですね。はい。じゃあこのメインセンテンスだけフリーズリピートアフターエドリアン。Okay. はい。We have many typhoons this year. We have many typhoons this year. Or past. We had. We had. Okay. We had many typhoons this year. We had many typhoons this year. Or now middle typhoon season. We are having. なるほど。We're having many typhoons this year. We are having many typhoons this year. We are having many. And now number 20. Whoa, we are having many typhoons this year. なるほどね。結構なんかまあシーズン途中っていうか夏場とかでなんか今年は台風多いねって、まだこれからも9月10月来るから。Number 99. We're having many typhoons this year. We are having. っていう形ですね。はい。That's right. ありがとうございます。じゃあ、128番フェイス。Okay. 129番頑張りましょう。How was the 1 minute challenge? How was your 1 minute video challenge? でもいつも、not success ですね。Next challenge これ無理だな、次頑張りましょう。Corona version side. はい。はい、バイバイ。バイバイ。